Comandant Royal Gary Israel, per gli ostici globi di Leander Royal Elina Leis, tanto sportisette scolare. Leander Royal Christian Louis, tanto sportisette scolare. Uender Royal Zarina Necipporuk, audentes e sporting globi. Esimene on siis kahest pead Vintsi Kerdanabeli aegade võimel need tagumised jooksjad. Eelmõttel on päevaga tulles tugevamad jooksuneme siis teises jooksus kattunas ja siin siis aasenegavad jooksjad Kerri Israeli ja Reis Kristel Võtta ja Vintsi Kerdanabeli. Ja kodavistes Magnus Kirk, sama ja tema kolmandal kohal siis praegu. Ja tulemus, mis tema kirjas on 74.47. Ma ei saa proksutada selle. Aga siin tuleb vastu rohkem. Ja isegi rekord, siis täna on visatud 76.97. Kerri Israel on seda, mida sa proksud.